An do chuala sibh riamh mu dheidhinn an uilebheist ann an Loch Nis? 'S e locha mòr domhainn a th' ann an Loch Nis. Tha mòran dhaoine a' smaoineachadh gu bheil uilebheist a' fuireach ann. Bha a' chiad aithisg de Nessie anns an 6mh linn. Thuirt Naomh Columba gun fhaca e uilebheist anns an uisge, ach thuirt e ris an uilebheist, "Teich!" agus theich an uilebheist air falbh. Bidh daoine a' dol gu Loch Nis airson dealbh a tharraing de Nessie. Ach tha Nessie gu math diùid agus sàmhach, agus chan fhaic thu e anns na dealbhan idir. Tha am paparazzi air feadh an àite. Bidh daoine a' siubhal agus a' seòladh air feadh an locha. Ach tha an locha dorcha agus domhainn. Bidh mòran bhàtaichean a' seòladh air an locha. Bidh iad a' cleachdadh cameras a tha a' dol fon uisge airson Nessie a lorg. Bidh submarines a' dol mun cuairt an locha. Cha do lorg duine Nessie fhathast. Bidh Nessie a' snàmh mun cuairt agus mun cuairt an locha. An fhaca sibhse riamh Nessie ann an Loch Nis? Càit a bheil e?